This kanji means descend, precipitate, fall, surrender. kunyomi, 降りる、下ろす、振る。onyomi, go, 降りる、下ろす、振る。香水。This kanji means think, kunyomi, 思う、onyomi, し。思う、思い出す。This kanji means lie down, sleep, rest, bed, remain unsolved. kunyomi, 寝る、寝かす。onyomi, 心。寝る。昼寝。親切。This kanji means end, finish. kunyomi, 終わる、終える。onyomi, 週。終わる。終電車。This kanji means say, word. kunyomi, 言う、こと。onyomi, 言、言。言う。言い方。言葉。言語。This kanji means know, wisdom. kunyomi, 知る。onyomi, 知。知っている。知りません。知らせる。This kanji means same, agree, equal. kunyomi, 同じ。onyomi, 同。同じ。This kanji means Chinese, China. onyomi, kan. 漢字。This kanji means character, letter, word, section of village. kunyomi, あざ。onyomi, 字。字。漢字。ローマ字。名字。This kanji means direction, person, alternative. kunyomi, 肩。onyomi, 方。あの方。方。使い方。読み方。書き方。の作り方。夕方。の方。方言。